Páll Þráar Helgason. Ég spila númer 48. Ég spila vinstri bakvörð. Fótbolti skemmtilegasta íþróttin. Spila. Styrkleikar mínir sem leikmaður held ég koma boltanum frá mér og koma í spil. Besti samherjinn sem ég spila með Alex Þorhauksson. Efnilegasti leikmaður Stjörnunnar að mínu mati Kristófer Ingi Kristinsson. Eftirminnilegasti leikurinn sem ég hef spilað líklega leikurinn á móti Elfsborg í Youth League, það sem við spilum á móti. Við þurftum að vinna þá 2-0 til þess að geta komist, til þess að geta átt möguleika að komast áfram, en við vinnum bara 1-0. En þetta var samt eitt af skemmtilegasta leikum sem við spilum. Ég spilaði Adidas, Ace. Uppáhaldsliðið mitt út í heimi Manchester United. Uppáhaldsmaturinn minn kjúklingapasta. Uppáhaldsmaturinn minn blár. Ég mjög mikið í golfi kannski ef ég ekki í fótbolta, en annars kemst mjög lítið fyrir fótbolta. Ég held að besta við stjörnuna mikill metnaður bland við gleði. Markmiðið mín að spila út í útlöndum, atvinnumaður og bara vera hamingjusamur.